Tere tulemast otsepildis Lilleküla A. Le Coq Arena staadionile, et elada kaasa rahvusvahelisele jalgpallikohtumisele, kus vastamisi Eesti ja Inglismaa U23 koondised. Ning nüüd on seal ka raskused Eesti meestel, aga saadakse pall klaariks löödud, siiski ei ole see veel karistusalast väljas. Tsenderdus ja sealt on 1-0 olemas inglastele ning värava lööb number 9 Elliot Whitehouse pärast seda, kui inglastel tekib Eesti karistusalas selgelt liiga palju ruumi. James Hardy saab seal pikalt palli vallata ning number 9 Elliot Whitehouse, Lincoln City jalgpallur on see, kes Inglismaa seda kohtumist juhtima viib. Lepistu, sööd kaitseline taha, otsib seal klubikaaslast Kuusjevit kahe flooramehe, hea kombinatsioon. Kuusjev, tsenderdus värava ette, pudistab tolles olukorras ja veel teeb suurepärase tõrje. Tõmovil võimalus ja 1-1! Eesti liigistab! Pavel Tõmov lööb 1-1 värava! 2 minutit pärast inglaste juhtväravat teeb Pavel Tõmov seisuks 1-1 ning mis sisse ei lähe, saab sisse löödud, on selle värava kokkuvõttev lause. Esmalt Kuusjevi tsenderdus ja selle tõrjub väravavaht hool, siis pääses Eesti veel korra löögile ja sellegi hool tõrjus, aga siis Pavel Tõmov lööb ja lööb seisuks 1-1. Valchev seda veaks ei vilista, Eesti õnneks mäng võib jätkuda. Woodyard, nüüd on inglastel oma hoog sees, ilusti ühe puutu sööduga liigutakse ning jällegi see number 10, James Hardy, väga väle mees ja seal on nüüd 2-1 olemas. Ja kohe tuleb inglastel ka 2-1, 13 minutiga juba 3 väravat ning Marko Meerits sai seal natukene pihta ka. Aga ja värava autoriks ongi Jamal Lowe, number 11. Ning ja siin see James välja mõeldud. No Lepistu on seal täiesti vaba praegu ja pääseb ka löögile, aga ei saa värava raamidele pihta. Inglismaa koondise õnnestub vahelt lõige. Kuusjev tõste karistusalasse, raudseb ja lööb madalalt, aga napilt väravast mööda. Ja Källäher nüüd on jõudnud Eesti karistusalasse ning hästi mängivad seal inglased, aga meie õnneks on Merz tõrjuda teine pall, aga nüüd oli Jamal Lowe seal väga lähedal löömaks 3-1, sest liide proovima sassi lõi ja kelasti mööl jätkab mööda varjalt jääb Raudsepale. Raudsepa tsender, Tosai ei saa, Sappinen ära löödud. Ja nüüd see õhuvõitlus kaotatakse, aga Marko Meeritsa super tõire praegu hoiab ära suurema kaotusseisus. Pall langeb Sappinen Raudsepp, aga hool tõrjub ka selle. Ja sealt nüüd läheb Jakovlev, aga võetakse seal käega mängi. Sellega vilistab kohtunik Edgar Smaltšev selle kohtumisega lõppenuks. Ning Inglismaa saab Eesti vastu keerulise 2-1 võidu. Ehk et Inglismaa